Salut, nou retrouv nou ankor enn fwa an Phuket, Thaïlande, pli presizeman a Jungceylon. Zordi nou pe esey trwa street food isi: chicken red curry, garlic chicken with fried egg. Light on. E pineapple fried rice with shrimp. Pou koumanse, madam pe prepar enn pineapple fried rice with shrimp, vedir enn ri frit avek anana e krevet. Sa li kout 150 baht ou anviron 200 roupi. Vedir dan sa ri frit la ena bann peti morso anana. Sa ri frit la, li servi lor mwatie de enn zanana. Tou bann manze li sertifie halal par bann otorite mizilmann dan Thailand. Mintnan, ladam pe prepar enn chicken red curry. Bann main ingredian se poule, red curry paste ki fer abaz de piman sek e osi fey de bazilik. Sa li kout 100 baht ou anviron 135 roupi. Chicken garlic rice. Nou finn remarke osi ki ladam li lav tou so bann resipian apre sak kwison, ki enn gran plis pou nou. E finalman, madam pe kwi enn chicken garlic rice, ki vedir ri e poule alay. Sa li kout 120 baht ou anviron 160 roupi morisien. Hello. May I have shrimp and chicken? Shrimp and chicken, 120 baht. 120. Nou espere zot inn apresie sa bann live cooking video la. E la, nou retrouv zot dan enn prosenn video dan enn lot pei. Mersi.